paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Angay, Apay ang makaluluwa ka kwa raw. sa anak sana talaga makaasawa. Apay saan? Eh, Dahil ta akin natarakim, di ka makaasawa. binastad na kamanin JRR makabalasa nga taga-ilay. Nagado ang babae dita. Dita laki din tisang sangitam. Apay ang binastad na tinataraki aka nakakngay. Nanda sinaludsod na Angay. Kahit nasong bata mo't adagaos. Una, naglaka lang mo di sinaludsod na. Anya ayo dita sinaludsod na. Dinamag na, no nalawat idagatayaw. Ay anya nga tinsong batmaw. Impudnok ang awan tinalawa dagatayaw. Tapo na mo't adakas ti agulbaw. Unbit. Dahil lang sungbat mo, binastad na kan. Imbaga kawan nalawa dagatayaw. Ngam naglalawa ti abot ti agong tayaw. Anya? Apay ngamin aday tatimbagam. Katiso matipod na. Ay, kaman igatangan iti merienda ni Kwarog di tatersinan ni kagawat kwanak. Apay ngay nga agmerienda. Pangay ayaw kan kwanak tapno sumardeng nga agsangit. Isumot lagayam analadingit asimungad dito balay. Ay, apay ayang agsangsangit. Binastad ka no di balasang nga arman na. Nabastad manan. Maikamanon apan nakabastad na dayta. Naminsan laeng. Ay, linawas samot ang mabasbastad dayjay akanakam. Ay, ingkakit di gumatangan tapno maksayan ti sakit tinakam na. Anya ngay tigatangak amerienda na. Ay, makaamukan ano niya tigatangam. Kaya't kung dyan naima sa tinapay. Oh, Di soup drinks. soup drinks. Kan tinapay manayin. Nagad-adumit tayo. Ala. Ay, Ngayunan nyo pa iti sa nga supot at tinapay manayin. Panayon pa. Nagadon. Ay, ada palaman na wano awan. Uray pala man amain. Ay, ingkan. Igatangam taka asiti ka anakak. Nasaktan unay ti puso na. Apay, asino ti igatagam iti merienda? Ay, haniman kwarog, mare. Nabastad kanumanen. Iso aday ito iti pangayayon ni Inteng. Ay, unay matan. May kamanunday tapat nakabastad ni Kwarog. Wen nga rod Di nantumot ngamin amot ibagbagana. Anya ngamin ti damdamagan ti babalasang kankwana. Di nala masungbatan na nasayaat. Di na magkanujay balasang. No adda nalawa adaga ni Kwarog. Robbang ko mga min arinukod ni Kwarog jay dagana. Tapno amuna at isungsungbat na. Ay, saan mo't nga rod, tasabali ti insungbat na. Ti kunana, nalawa ka no nga abot ti agong ti adda. Ay katalaga ang mabastad no kasta. Ay, ay, masapul gayam nga adda nalawa adaga ti agar-aram abaro. Tapno sungbatan ti balasang. Ay, wan mare. Podno day ta kinunam. Kasta ti uso ita apanawan. Angay, kanak amin dagito yung pagatang mo amirindak Ay, mala Tapno maagasan mo't dayta sakit ng loob mo. May talaga nasakit ti loob ka, Wangkay. Oy, angam no adda mabate. Ket kukwa kanya. Apay ko mga ibatsan ka. Kasaan ka mo't anabastay. Ay, mabastad ako ma. Ay, wunan niya. Saklang timangan ka dagitaw eh. Sige nga ro din. Kanam aminan. Paray, daman lang damagat king ka. Ano yan? Pudno aya na bastad man ni Kwarab. Ay, paray. Nakadamagam iti dayta. Saan mo't anabastad damaw? Ay na paray, iso ti pag-iistoryaan da dito kabildatan. Saan mo nga iliba? Ay na, nagbiitan na nagwaras. Dahil tangamin nakaanakam kay. Saan na nga mouth ti agaran? Ay. Don't say that, paray. Pudno, mate. Sino ko matimalaan na nga? No saan asi kang uncle na? Katawa pa iti lukon, Kit makakatawa nga ron, paray. Kapay dito'y masangwanak ti pagkatawaam.
Marurudakan ka. Ala, sige. Mala, mapanak man langin na jibang kag ko paray. Ay, yawanan. Sana na makasawa ni Kwaraw kakadakam. Ate bagaking katuya. Kit sigurado nga katawa ka. Anya dayta. Apay, di mo pa nadamag. Nabastad manan ni Kwaraw. Ah, ni Kwaraw, nabastad manan. Kung naking ka kahit nagkatawa ka. Kano lang idinagdinamag anabastad. Iso nga ron ti ko nakin ni parinteng. Aday ta na saan na nga mau ti dumiskarte ti balasang. Ay, nagadudan abaak dito'y barangay kabildatan. Ay, nalandingit pa ilang ni Kwaraw. Aging gaita? Kat no inibos na jay tinapay nga impagatang mo. Si kaman mo ti mabastad. Apay nalaka ti mabastad. Aya. Kunak man numayatan no makapangan iti tinapay. Oho. Di nantupay kaya ti mapanagpasada. Iso ama siyanak nga rudin. Na, kat, anya nga iti kayat mo asawan. Ay, pagsidaan ta iti naimas, Anya nga iti kayat na. Inakdamagan ano anyat kayat na. Inasken ama ay ayo tati ka anak ka. Ay, Kwaraw ka anakan. Di na pa'y kasarsaritan ka. Na, Taging ka itakit na sakit pa'y lang ti pusok pa nasaktan. ayan na abanda tinasakit ako nam. Kat dito'y pusok Anya? Ay, luko. Puso ko nam, tiyan mo matap aprosam. Karaman nan Ha? Ay, sa bagay, agin na si dagdalaang. Puso, tiyan. Oh. Isungarod na nasakit pirme Oy na. Ay, ibagam no anya ti kayat mo asidaan. Mabalin ang kail. Win! Paikit din asaan? Ay kato na. Tanay, masakitat. Ang kail. Kayat ko ti agsida iti karni ti manaw. Ay, sige. Partyan mi kini antim di kalulukmagan amanok na. Ang kangarod ang tiliwain. Na, siyak pa ilang mo't nga daangkit kan rayo man na ti ibaon mo. Sika na! Sana nga ang mabalin ama panagtilew. Nasakit pa lang ti puso ka na bastard. Na Nagut-ot gayam ti mabastad ang kail. Isuwing kan. Nagtiliw ka ni ti manaw. Adda metaraken mo amanok. Angem no apay ajay pay manok ko timpasidam kan ni Kwarog. Di ka lamaasyan mo't kanikwarog na bastard nga ron. Kat, maagasan nga ron tinasaktan a puso na no pagsidam iti karnet manok. Ay, una, maagasan adagus. Oh, Ay, sapay la ko mga ron takas ka. ay, tiliwa kung di manaw. Makatiliw ka. Di kan tupay makataray. Na, tawalang bilib. Ikarigatak unay Nay, pwede kam kamaton ni parenting to yan. Apay, di mo aya makita. Naglawag amanaw, di kam kamatan na. Ay, Wayne. Good. Saan na makamatan? Kita matuyang. Saan na makataray ni parenteng? Lakayan na talaga. Ay na, imbes akatawaam, mapan mo ki di tulungan. Apay ko matulungan ngay. Si Dayan na di isudat yung tilew. Ay na, naitiklab ni Kapitan. Saan na matilew niya manaw tuyang? Ay saus katulungan nun, kaasimot ni Kapitan. Ay, di naman mulagatan di kasta tuyang. Nadakid dawam kin ni Kapitan, wun adagaws. Iso nga ita, inka mo tumulaw. Ay, wala niya. Darasam, inkan! Winahin, mapanakaw. Saan na ngay ito na? Aray! Natiliwan, di manaw. Ay, saan nga ron? Ay, nagpartakat at tumarayan. Tumayabay. No kaya mo, di tulungan ka namang tilew, paray. Ay, unman nga ron tanay. Ay, mabisinan di ko arag. Iso taxi da. Un nga ron. Ay, amumot siguro nabastad. Iso masapol naimas ti si Dana. Ay, nagswerte na ko araw. Tanaimas pa iti sidain na. Kit nabastad lang, mate. Masyanak nga raw, tako na naanasakit ka no ti puso na. Sige paray, tulungan ka namang tilew iti manaw. Una, ipagpagapom ka ni Kwarog.
Nagswerte lakit din ayan ni Kwaraw, Maray. Anya nagswerte asasawam ka nabastad lang arudan. Kaano itil-tiliwan ni Kapitan iti manok asidaan na. Gaputan na bastid kanaw. Nagmayatan ti biyag ni Kuarog no kasta. Ni Kapitan, saan basta-basta agsida iti taraken na amanok. Malaksid ano birthday na. Ngem iti agundaway, impartyan na iti manok ni Kwaraw. Nagmayatan ti biyag ni Kuarog kalpasan anabastad. Una, kay kayat nan at imabastid Maray. Kan oray saan anabastid. Ibaga na latan anabastid. Tapno pagsidaan da iti manaw. Saan akong ngagpaspasada, tataba daw? Ay, saan ay? Apay ngay? Napay lang, kitadan ni Uncle ko amang pakan kanyak. No kasta, jay kan balayda nga gigyan. Way, nagmayat yan ni Jibalayda. No kasta, saan kan nga agaram? Sanay, ang mga numabastudak tumanayin. Ay na, gagangay na ti agaram. Ada talaga gundaway, mabastid ka. Narigat ti mabastid. Amo ka, ang nagado dita, babalasa nga mabalin mo nga armay. Naglaing damot amang bastid. Kahit saan ka nga ro din ang mga asawa? Sanay, nagado kami matabak dito'y kabildatan. Kasano nga, maribanag. Agyan ka no magaya mo ni Jibalayo ni Kuarag. Nagkuna. Ni Kuarag. Na, kasano ngayon, Jebalay na? Ay, kaya ka mo ah. Angam ko na na. Kaya nangarod ka na, ti agyan ni Jibalayaw. Kandi na kanu kayatin, ti agaram. Ay kat aglaklakay nga rudan abaro Sa pagsagsagana kami kanituyang agbalin aninong kaninang na. Ay kat dagijay nga rud nagdadakkalakaldero ti paglutuan iti kanan no kasta. Ay, kituwin na, maray. Mabalinti agdaman. Ha? Ay, nagpintasin da ito yung balasan. Ay, win adeng. Anya ka diti damagam. Amamoyo ka din ni Kwaraw. Kwarog ko nam. Ay wan, amok. Ape adamdamagam ading balasang. Ag-textmate kami ngamin. Kaya't ko kumangagkita kami. Iso asya kung tinangdanon kan kwa na dito barangay da nga ibagbagana. Ha? Ay na, paribadong. Saan nga agbaak ni Kwarog? Makaasawan ni Kwarog. Ay, Kwarog, ada mang birbirokan ka. Daya, mate. Ay, banang, anya di bagbagam amang birbirokan ni Kwarog. Imbagak nga rud nga adda. Napintas abalasan. Oh! Nangag mo, napintas ka no pa abalasang. Basta din naktumanay. Na, Apay nga min aya nga ibagbagam abastudan na ka. Kat isupay ang timang birbirokan ka. Amok na ita. Isudya ka tiksmit ka. Di na pa'y nakita. Angam no makita nak. Sigurado basta din nakadagaws. ay di mo nga ron kaya't amapan kasarita. Sanay, Na. mabuti nga ka mabastay. Ay no di mo kaya't siya kung timapan makisarita. Nagkunakan ka, intay. Na, ay, mapankula kasarita di napintas abalasang Ay, dito'y kalaang unag ti balay. Na, sino nga timapan mang kasarita? Kababain sa pa'y taga-ili. Kat siyempre, siyak timapan makisarita. Sayang. Maray, nagpintasang gibalasang amang berbero kini Kwaraw. Ay, nakita mo? Wag, kaano nagpudaw, long hair. Ay ngam saan kanumot akayat ni Kuarog asangwan. Na, gundaway na kumadaytan. Wan nga rod nabastad laang dinan kayat ti agaram. Mas daawak man kini Kwaraw, no apay akabuting na ti agaraw. Siyak nga tamot, mare. Kaano nga ta sumangbay mat ti lalaki nga agaram kanya. Na, mangnam na makapaylaang magaya maray. Kunak no inaklon mo ngagnanayo na baak ka. Ay! Na, Ni Kwarog mat,
Apay adinak kayat asangwan ngay. Ay, kwa nga main balasang ko. Adarikrik na na. Ang ibagak nga umay nakanto pa siya rin ije balayaw. Amo na, ti ayan ti balayaw? Amo na anana. Kat no nabayag kami nga ag-text mate. Ah, kasta ka de? O sige nana, umay naktulangan bisitaan iti balay mi intun umimbag. Sige. Ibagak to day takon kuha na. Tsak nga raw din kaya ti agar, manggal. Ay, sayang mo't na dya balasang akwarog. Inkaarmad iji balay da. Kasano nga no, basta din naktumanain. Ipartyan kan tumanan iti manok. Talaga hanggal. Igatangan kan tumanan iti tinapay. Oh, Ice cream to kumamot din ah. ha? Ay, naumakan iti merienda at tinapay. Ice cream to nga raw. Ice cream. No problem. Gamday, saya atem ti sumungbat ka dagiti sa ludsud ng tukon kawan. Wanang kay. No damagan na no nalawat ti dagam. Anya nga iti isungbat mo. O di isong bat ko nga hektarya ti daga. Ay, wala! Ay na, kuharog! Sukatam ti diskartem nga agaram. Tapno makaasawa kan. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Voichi Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jonah Rebutazo. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenday Toying Estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag.